выходим на такое малое хозяйство, которое у нас називається скансеном. Обично скансен – то дуже більше будинку, всього. Так виглядають панствові скансени. А він приватний, маленький, але то не значить, що він бідний. Ну, бачите, всі помістились. Як вам ізба? Велика, малая видається? Ну, трохи малая. У нас більше місця в хаті, ну. To bardzo wielka chata. Ja wychowawся в меншу о 1/3. І 9 у нас там жило колись. А в цій хаті жило кільканадцять чоловік. І всі містились, і всі давали ради знайти собі свій куточок, swoje заняття і справитись з усім. Wasze dzieciństwo minęło właśnie w takiej chacie, jak tutaj my oglądamy. Czy można сказать, że to dzieciństwo było szczęśliwe? Люди, незалежно від яких часах жили чи живуть, можуть бути щасливі і нещасливі. То не є квестія вигоди життєвої. Так я розумію. І думаю, що є щось таке, що в житті кожного з нас дитинство буде являлось як дуже щасливий окres. Навіть to, które zostało prożyte w trudnych czasach. Jeszcze rozkażecie, gdzie była ta wasza chata, w której wy prowadzili swoje dzieciństwo? W Zalieszynach. W Zalieszynach, w jednej z wiosek gminy Kliszczedy. Tam worocze już tudy czasami zajeżdżają i zawsze ono miłe wspomnienia z tulie. Chociaż w życiu przecież było różnie. Nie było zawsze ono wesoło. Oddaj mi wklęta rękawico. Rękawice mam posiąpione mi uchwyta. Dajesz w rękawicach roboty, no to zachować. Chyba my prykrunem 3 dości z tobою i ich obrieżem powercha. Trzeba буде одну доску трохи підписати. Ale to może to najlepsze niby. A my je przewierniemy, o tak o. Jak długo trzeba uczyć się tak sprawno zajmować budowlanką? Oj, dobro. Trzeba mieć bardzo szerokie spektrum wiedzy. Od materiałoznawstwa, żeby rozumieć, jakie derwo na co nadaje się. Trzeba też być konstruktorem, czyli rozumieć, jak elementy łączyć, żeby one były bezpiecznie, prawidłowo połączone. Też trzeba mieć poczucie estetyki, żeby wszystko, co zrobisz na końcu, jakoś przyjemnie wyglądało. Najważniejszym użycielem był mój teść z tej pamięci, Szymon Tarasiuk. On był rzemieślnikiem 4 rzemiosł, bo był i cieślою, pecznikiem, zduną, kolodziejem, robił koliosa do koliznych wozów i bondarem, i robił boczki. Tylko nie wiem, na jaką wysokość czy to Ja тобі скажу, що не буду лгати. 32 лет прийшлось мені будувати цілий час дерев'яні будинки різні. І найбільше, очевидно, було в тому дому, але були і інші будинки. Кожен з них вимагав якогось індивідуального підходу. Прийшлось цілі об'єкти будувати і на Мазурах, і тут в Будах, в яких знаходимося. Jest coś takiego charakterystyczne dla tego podlaskiego budownictwa, takie rozwiązanie, jakiego w innych mieściach nie spotykacie? Tak, i думаю, że тут najbardziej by należało zwrócić uwagę na budowanie budynków, szczególnie domów, ale nie ono, z długich dylów, bo weźmiemy sąsiednie Mazowsze, gdzie jakość lesa była gorsza i wyrezane dylie potrafili krócić się, to z jakości sosny i świerka, z którego najbardziej budowało, wynikało. A u nas rosli lesa o bardzo dobrej struktury, także nadawali zdylie po 15 metrów, po 20, jako pojedynczy budowaty i bez obawy, że on będzie krócił się i łamał cały budynek, bo derwo ma w sobie ogromną siłę.
Zaleszany, wioskę, z której wy pochodzicie, w której zaginęło szmat kto z waszej ziemi. Teper tu, w tej wiości, w monastyrowi, jest wasza doczka. To przypadek? W życiu przypadków nie bywає. Dziś pokaże na tym miejscu sama nasza doczka. Przyjeżdżają do jej dziewczynata wolontariusze, ci, którzy pomagają. Przyjeżdżają młodzież z bractwa. I wspólnymi siłami zaadaptowany został ten dom na dom monastyrski, w którym może żyć 4-5 siestior. Pustoszyje selo, a jednocześnie pojawiają się drugi jego życzeli, modlitwenniki. I to też zagadka, i to też cudo. Strażnikom, można z wami poговорити trochę? Nie, no to chodzicie. My такі слабомов'янці. Знищені люди тут були. За того тут зробили монастир. О. А ви більш про ту історію трохи знаєте? Що повинні було? Знаємо, що ходили якісь, ходили і нищили наших православних людей. Пам'ятаю все, а сестри було 7, а ще меншому 5. Отакі ми були, а старша була 10. Отакі ми були діти. І мама нас так накрила. Як тато до нас прийшли, і ми туди давай втикати до саку. Поза вже отакого шмугами утикати. То на мені жилетка ще була тліла. И будете невидимы от всех имени моего ради, и возглавы ваши не погибнет, в терпении вашем стяжите души ваша. Боюсь говорити. Ну не арештують наша власть. Ну тоді що, буду сидіти, а старий чоловік то там хутко мру, він зайняв. У нас приїхав такий католик. Він нас забрав, що він умер. Все казали, що то католики, то його католики байки люди. І нас забрав, і ми там десь жили, тих католиків. Этая земелька свята, она впитала кровь неповинных мучеников, жителей этого селения, которые 29 января 1946 года неповинно, зверски были убитыми, потому что были сыновьями и дочерьми белорусского подляжского народа, потому что говорили на родном языке местной белорусской говорки. To się to bude w całości i ja przedstawię w drugim miejscu. Pan prowadził śledztwo w sprawie pacyfikacji wsi białoruskich w 1946 roku przez oddział PAS NZW dowodzony przez kapitana Romualda Rajsa, pseudonim Bury. W protokole końcowym stwierdził pan, że zabójstwa furmanów i pacyfikacji wsi w styczniu-lutym 1946 roku nie można utożsamiać z walką o niepodległy byt państwa, gdyż nosi znamiona ludobójstwa. Skąd takie ostre sformułowanie? Uważam, że jest to sformułowanie odpowiadające prawdzie. Czyny, których przedmiotem było śledztwo, a mianowicie spalenie wsi Zaleszany, Wólki Wyganowskiej, zabicie mieszkańców w tych wsiach, potem zlikwidowanie, rozstrzelanie furmanów, a następnie atak na 3 wsie Zanieszpaki, Końcowizna, stanowił zbrodnię ludobójstwa. Byli to naprawdę przypadkowi ludzie. Ludzie, którzy nie byli związani z żadną organizacją partyjną, nie byli szpiclami UB, jednakże zostali zlikwidowani. Przy czym zostali zlikwidowani ci, którzy byli wyznania prawosławnego, a wówczas utożsamiano wyznanie prawosławne z pochodzeniem białoruskim. Czyli można powiedzieć, że Bury dokonał mordu z przyczyn narodowych na osobach narodowości białoruskiej.
дайшло до такой ситуации, что отделы польского узброенного подполья накировали свою агрессию супроть белорусов. Pierwsze pacyfikacje były w 1945 roku. Patoka wielki dla Polaków zmiana sytuacji politycznej na Białostocznie baczyła się jak zatrata niezależności, jak pogroza na nacjonalnych tradycji. Dla Białorusów to była czerwowa tylko zmiana władzy, z jakiej bardzo się szli spodziewani. Tym bardziej to władza, narodna władza, jaka zawiła się tak samo jak tu na Białostocznie, proponowała miejsce w swoich radach, zapraszała u struktury władzy. Młodym chłopcom, jakim tam było 18 lat, dawali wintowku i mówili, ty byłeś milicjantem, czy tam jakoś, kto umie tam lepiej czytać, pisać, to zaraz lekko stać uradnikiem. To była perspektywa po prostu awansu. Temu z boku podpola baczyło się to białoruskie nasiennictwo jak wyraźnie przychylne dla nowej władzy, z jakiej zmagało się podpole. Тут лежать моїх трьох братів, тих, о яких я так часто говорю. Тепер говорю про їх, а було вже говорив з ними часто, як дитя. Приходив і так мені здавалося, що вони живуть, що я з ними говорив. Тут лежить їхня мати, з якою поховане зостало дитя, яке вродилося їй в ненатуральний спосіб. Уже вигорів бок і так зостав винятий плод. I pomarli ona i to dziecko razem. Перакананне пра тое, што беларусы былі падмуркам, фундаментам гэтай камуністычнай улады і апанавалі УБ, партію, гэта перакананне, якое мае падставы? Kiedy глянуть na statystykę, włóczyć w nim пераканаўчо. Скажем, w białostockim powiecie partii 70% członków to byli Białorusy. W bielskim powiecie 84% członków partii to byli Białorusy. Ale kiedy porównać do ogólnej ilości nasiennictwa, to będzie 1/3 wszystkich Białorusów, razem z tymi, którzy mieli do czynienia do komunistycznej władzy bezpośrednio, byli związani instytucjonalnie z władzą. Większość nasiennictwa chciała tylko spokojnie żyć, niczego więcej. Istniała umowa o wymianie ludności polskiej do Polski i białoruskiej na tereny Związku Radzieckiego. Po tej akcji bardzo dużo osób wyemigrowało, obawiając się właśnie o swoje życie. Wiele osób, czy to z zemsty, czy też z obawy o swoje życie, nabrało określonych poglądów. Zaczęli wstępować do organów milicji, służby bezpieczeństwa. Niedawno w cerkwi w Zaleszanach, tam gdzie służy wasza doczka jak monaszka, komuś objawiłaś ikona i tu ikonę posla napisali. Ona teraz znajduje się w cerkwi w Zaleszanach. Przed jej już słuchać się modlitwy. Ja sam jak zobaczył tu ikonę, to bardzo to przeżywałem. Mater Boża w otoczeniu 7 aniołów nad tej tragedią roztaczaje swoje ruki i ochraniaje. Kiedy przeczytał tropar, to действительно zapłakał.
warto żyć. Możemy odczuwać tutaj sobie bezpiecznie? Nigdy do końca dowierać żubram nie można. One często bywają bardzo blisko ludzi i czują się niezagrożone, jednak jeżeli ktoś podejdzie bliżej i oni sobie jeszcze się wzduraj, to trzeba utykać dosyć chutko. Takie stado i tak blisko podejść, to naprawdę rzadko kiedy zdarza się. Dla turystów to na pewno jest atrakcja, a dla ludzi, jakie tutaj żyją, to больше atrakcja czy больше problem? Oni już potrafią pójść do sela, bywają, że na podwórki wchodzą, po ulicy chodzą. Oni nie czują się zagrożeni, czują się jak prawdziwy gospodarze w swoim miejscu. U sąsiada mogli leżeć całą noc pod porogiem i żeby wyjść, to oni musieli do sąsiadów drugich dzwonić, żeby prognali żubra, bo boją się z chaty wyjść. Wioska była spalona w 1946 roku, ci Zaleszany zgoryli. Jak los waszej ziemi dalej wyglądał? No, ponieważ Baćko został się tylko z 2 moimi siostrami, a pochował żonku i swoich synów, zmusiła jego sytuacja ponownie ożenić się. U materi była doczka, u Baćka 2 doczki i z tego kolejnego małżeństwa narodził się również ja. Jeszcze przed tym jedna siostra moja, która pomarła jako dziecię. No i jeszcze brat, jeszcze 2 siostry. Tak że u nas получилась taka семья, że byli dzieci Baćkowi, materni i wspólni. Специально по монастырскому рецепту выварено. Dużo. Postny суп czy nie? Postny. Неприлично монастыроwi z mięsem dawać. O, i to jeszcze się zostanie. O, to. Chodź tutaj, do tego. Wybór jest всередині wtedy. Dzisiaj tutaj wielkie święto. Co to za mieście? Miejsce, na którym my znajdujemy z cerkwi Świętego Dimitrija, również to i kладбище wioski Saki. Całe życie moje z nim związane. W świętym chramie siebie z wierą, благоговением i strachem Bożym wchodzących w Na Świętego Dimitrija, mimo że to oseń, mimo to, że to przeważnie słotno, pieszką, rowerami, chmurami jechali ludzie 20-30 kilometrów z okolicy. Ogromne styczenie narodu było. Wszyscy ludzie gościowali się tu w okolicach, we wszystkich tych wioskach. Wieruję w jedynego Boga Ojca Wседержителя, Stwórca nieba i ziemi widzimych, że всеми невидимых. Czciat katoliki i prawosławne równo Świętego Dimitrija. Jest tu taka семья wierzbów i u nich rodzili dzieci umierali. Ktoś im podradził, że oni pomolili do Świętego Dimitrija. I oni na kolanach przyszli z domu swojego, obeszli w noc tu cerkiew, wrócili. I Bóg im dał chyba 4 dzieci, wszyscy żyją. W wieku 14 lat ja już muszę uprawiać pola, zajmować się kosieniem, oraniem, wszystkim tym, czym zajmowali dorosli mężczyzny. Dlatego, że w tym czasie jak Baćko mój mocno zachorował, nie mógł chodzić. Miał odkrytą ranę na nodze, która go bardzo boliła.
До нас туди прийшла наша кузинка з Суховольців, така бабця Хімка, зелярка слинна, і порадила батькові, щоб на його рану поставити п'явки. Я отут, де ми знаходимося, тут був луг колись такий. Я вийшов в той луг, постояв босими ногами, начеплялись п'явки, я їх навдривав і заніс додому, і ті п'явки ставила та бабця. Вони випили крові зепсутої з тієї рани около цвертки, 250 грам. Аж нарешті пішла кров чиста і ясна. І та рана батькові загоїлась за пару тижнів. Я був вірним, правдивим комуністом. 18 років я записався до партії сам з власної волі. А в 24 став першим секретарем, як вибралися з моєю жінкою жити вже до ПГРу, я вже тоді був жонатий. Czy to, co odbywało się w PGR-owie, to nie swarzyłeś z waszym takim poczuciem prawdziwego gospodarstwa, prawdziwego gospodara? Ale oczywiście, ja nawet to je wyrażał dosyć głośno, być może za głośno. W końcu ja kinął w oczy dyrektorowi swoją legitymację. Ja uznał, że jest to все ложь, обман i fałsz. А припечатувало все те, коли мені за те, щоб я був послушний, приобіцяли, що дадуть талон на самохід. І я його зрікся. Мало таких дураків було на світі, але я був такий. Ну, глянь, як то виглядає. Здавалося б, здорове, потужне дерево, а раптом лежить. Той дуб буде лежав около 50 років ще, zanim розложиться цілковіте, а на його місці виросте новий ліс. Він буде виростати постепенно. Некоторі дерева виростуть просто на його пньові. No a koliko meblów można byłoby zrobić z takiego duba, z takiego drzewa? Gdyby tego duba zrezali lat 40 temu, zanim on zagnił, meblів можна було б з його зробити до 10, 15, а може й 20 хатів. Всі випосажити. Тільки вже ми б тоді не бачили б його таким, як бачили. Я тепер бачу, що праwie кожен з нас несе свій криш і мусить з ним змагатись. Добре, як впадеш і є до когось звернутися і сказати, Боже, поможи мені, не даю рад. Я здесь уверен, кожному з нас хоче подати руку. Здесь велика субота. Душа виє, стяжко. Але я вірю, що Господь мені поможе. Завтра, може, сей ночі. Але на ту дорогу помогли мені, власне, вступити добрі, wspaniali люди. Jak to zdarzyło się, że wy trafili do duchownej seminarii? Той час, коли я мусив підняти цю децизію, то був розквіт комунізму, о якому здавалося, що він нігде не кончиться. Які тоді були? То був рок 76, 7, то 3 літа. Ще ніхто не знав о якихось рухах, які можуть уродитися. Oczywiście wybuchy byli, ale zawsze krwawo tłumione, czy to był kiedyś Poznań, czy potem w Radomiu, czy inaczej dzieli z tej rzeczy. One były beznadziejne. To była desperacja ludzi, którzy wychodzili, których pałkami zaganiali do domu, albo w tiurmy sadzali, kaleczyli i zabywali za to. Призри, Господи Иисусе Христе Боже наш, на брашном мясе осветия, яко же осветились в нас, Его же Тебе привели верный Авраам, якса Его же Тебя в Его все плоти принесе. Слышали смерти животе бессмертный, Бога умертвились и блистанием Божества. Я поняв тоді, що в мене ростуть діти, їх треба буде виховувати.
щоб вони не попали на ту саму стежку, що я. Як я їх виховую? В школі не вчили тоді. То я мушу їх навчити і жонка. А як я їх навчу, як я сам не знаю. Пам'ятаю, якось дійшло до встречі хіба на Грабарці у нас з обecnym владикою Луцьким і Познанським Шимоном. І каже, віж, як ти так хочеш навчитись, чи запишись до семінарію. Я кажу, що то нереально, то неможливо, я przecież не маю на той час. То ти запишись як екстерніста. Тут у was leży na stole album pro prawosławną duchowną seminarium. Może jest tutaj te nastawniki, pro jakich wy rozkazujecie? На першому місці треба винести святої пам'яті владика Василій, чудовний чоловік, який переносив огромну кількість нападень на себе, Богу душі винним бувши чоловік. Коли я вже окончив семінарію, наступила так звана одвільж політична в нашому панстві і вернулось навчання релігії до школи. В нашому випадку православної церкви було то тотальне заскочення. Не було кадр. Позвонили з канцелярії митрополіти, щоб я приїхав до митрополії. Попросив мене владика Василій. І каже, синок, бачиш, як то вийшло? Ми тобі помогли, а тепер ми требуємо допомоги. Ти можеш поучити хоч урок в вашій школі, що в твоєму селі закона, бо ми, каже, за рок викшталцем вже люди. Не було як не згодитись, не було тлумачення. Я попросту мусив прийняти на себе ще той додатковий обов'язок, хоч ще не знав, як собі пораджу, але тоді подумав так, Господь не поможе. Так, накладывай. Треба між кубасами заставляти отступ около 2-3 см, щоб дим кругом і хорошо проходив. На одну жерточку. Ні, може не вмістимось. Ми собі на дві їх. Отак. Буде річ, то буде лепі. Отако? Поможи мені відкрити накривку. О. W początku 80-tych lat, to gdy jak była pierwsza Solidarność, ta jak kołbasa jeszcze dobra była? To gdy popadali свині з двох rodzajów hodowli. Z tej tradycyjnej, ale вже існували додатки до паш, так званий провід, який став таким додатком повшехне досипуваним, і вже трудно було виселекціонувати властиве м'ясо. Jak to w ogóle stało się, że w prawosławnej gminie, w takiej jak Dubie czy Cerkowny, powstała Solidarność? Prawosławni jakoś tak sceptycznie odnosili się do tego ruchu. Через довгий час władcою tej gminy był один człowiek z pewnym swoim takim dominującym charakterem. Twardою рукою, сказав би я, на dziś łagodnie rządził gminą. Колись не просто було піти і купити товар. Треба було достати дозволення на купіння, czyli так званий przydział з gminy. Треба було на коленях з шапкою в руках йти до власті, щоб дозволила купити. А власть не давала от так собі задармо. Owszem, dostanesz, jak zapiszesz się do naszej partii, jak będziesz wypełniał to, jeszcze my skażemy, jak będziesz grzeczny, potulny i miły. A to tworzyło bunt wewnętrzny w ludziach. To i bunt zakończył się tym, że panowie naczelnikowie spalili chatę. My szukamy ludzi, którzy pamiętają pro 81 rok. Pro to, jak tutaj Solidarność w Dubiczach powstała. O, i nagrywaje, no. No i co to będzie? Film będzie, jak zrobimy. W niedzielę? Nie, to film będzie za pół roku. I to znaczy, ja dla was mogę pokazać, bo ja idę w tą stronę. No było ludzi, taki, że po prostu no, trzymali sztamu, jak to mówić, a teraz no... Ale czemu trzymali sztamu? Mieli, no, jak sztamu trzymacie, to jakiś wspólny interes musi być. Tak, mieli dojście, po prostu tam, gdzie
Poнимаете, jak to jest. No, dojście mieli do всех tych, no, dziełowych ludzi, jak to говорите. O. Ja wam zaraz pokażу, де. I wiecie, zajdę, to człowiek wam все rozkaże. A on był w Solidarności, tak? I prawdopodobnie. Nie mogę dobrze сказать, ale prawdopodobnie był. Wy byli w Solidarności wtedy? No ja był, znaczy członkiem. A dużo was tutaj wstąpiło do Solidarności wtedy? No tak oficjalnie, no to znaczy z Lubiczy byli z Rabówce, to Filowców, i Szczekłów też para było, z Jelenki, to tak nas bralся. Z 30 człowiek było, na pewno. A jak insi ludzie do tego odnosili, że wy do Solidarności wstąpili? No w roku sposobione byli, no Solidarność proszę, no tego. Мене змусила ситуація, бо в мене наш Войт забрав цілу господарку, настрою було трохи у селі, він написав, що брак настępców. Як ми зостались над Сідліськовино, то я chętnie пішла до tej Solidarności. I coś ta Solidarność pomogła? Bardzo pomogła. Щоб їм Бог дав здоров'я. To bardzo pomogli dla mnie. No ciekawe, jak to było z tej Solidarnością. Początek lat 80. w Polsce powstaje ruch Solidarności. W jaki sposób ten ruch został przyjęty tu u nas na Podlasiu, na Białostoczyźnie przez prawosławnych, przez mniejszość białoruską? Niektóre statystyki mówią nawet o 10 milionach członków Solidarności. W Białymstoku, w regionie w 1981 roku było to 112 000 osób. Tutaj prawosławni na początku przyjęli ten ruch, szczególnie w Białymstoku, w wielkich zakładach pracy. Normalnie można powiedzieć, bo stawali się członkami komisji zakładowych, należeli do tego ruchu, wstępowali do Solidarności, natomiast nie było ich wśród przywódców białostockiej Solidarności, ale z czasem część z nich później wycofywała się, uważając, że jest to ruch religijny, katolicki. Niezależne, samorządne związki zawodowe. Ja rozmawiał ze szwatlikimi ludźmi, czemu wy wstąpili, czemu ty wstąpił na ten prawsojusz, stał członem prawsojuzu. Prosty odkaz, wszyscy wstąpili, ja wstąpił. Był sam świadkiem wielmi raczych dyskusji, konfliktów nawet u siemiach, kiedy baczki dyskutowali ze swoimi dziećmi, członami Solidarności, działaczami Solidarności, jakie byli głęboko przekonani do słuszności swoich решений, do słuszności tych zmian. To było все u siemiach prawosławnych. Baczki byli wielmi ostrożni. Baczki mieli za sobą te doświadczenia, особливо pocztowojenne. Pamiętali te tragiczne podії i wiedzieli mianowito z punktu widzenia tych swoich doświadczeń. Dzieci już tego strachu nie odczuwali. Podnimaj. Що за красивий відок. Ще трохи і почнеться морщитись. Тепер гладенька і хороша, вже підвензана. Почне морщитись, значить буде вже припікалась. Закривай, бо шкода диму. To kulki czasu jeszcze będę żdać na... No, думаю, że jeszcze 2 godziny. 2 godziny jeszcze. Tak. Jak wy вже zostali przewodniczącym tego koła Solidarności Rolników Indywidualnych w Dubiczach Cerkownych, to czym to koło zajmowało się? Na takim jednym zebraniu przewodniczący z wielkiego zakładu białostockiego z FAST ogłosił, że ludzie nie mają czego jeść. I nasi rolniki продавали для нас, привозили тучники, которые вони вигодовали. Того самого дня ми ті тучники убивали, переробляли на полтуше. Приїжджала група rzeźników z Białegostoku, też все солідарностівці, которые mój garaż zamienili na ubojniu. I w tym garażu ubивали, потрошили свини, все to, що треба було робити. І pod wieczór już oni pojawiali się w sklepie zakładowym, który był zorganizowany w Fastach, gdzie stojała kolejka ludzi i żdala na to miasto. W Białostocie w większości działacze Solidarności byli katolikami. Czy nikt z nich nie zakidał dla was, że wy jako prawosławni przystąpili do Solidarności?
відбувалось spotkanie в Дому культури і виступає старенький чоловік. І він просить, панове, зробіть все, щоб більше ці русці, бо нас так називають, не досталися до влади, нами не rządzili. Я тоді встав і виходжу і кажу, wie pan, ja jestem jednym z tych ruskich, o których pan myśli, że są podli i wredni. A ta ojczyzna jest i wasza, i nasza taka sama. I w tyłek dostaliście i wy, i my też, tylko o tym nie wiecie. I wie pan, co jest najbardziej bolące? Że kiedy to przyjdzie ojczyznę bronić kiedykolwiek, mnie, naszym dzieciom i waszym, przecież będziemy ubrani w ten sam mundur. Będziemy stać w tym samym okopie. Tylko różnica będzie taka, że wy możecie chwilę potem po mnie wychylić łeb z tego okopu, a ja będę pierwszy. Dlatego, że jak zrobię inaczej, będziecie myśleli, że ja mam ojczyznę macochę, a wy matkę. І той зядек підійшов до мене, заплакав, поцілував і 4 рази сказав «Przepraszam». Czy nie jest jednak trochę tak, że wówczas w 1980-1981 roku większość przywódców regionalnej Solidarności w województwie białostockim uważała Białorusinów, społeczność prawosławną za tych obcych, za tych, których można podejrzewać o współpracę z Związkiem Sowieckim, z komunistami? Rzeczywiście ta sytuacja, która miała miejsce tutaj po wojnie, po 1944 roku, na pewno rzutowała też i na poglądy, na styl myślenia. Całą atmosferę też podkręcała Służba Bezpieczeństwa, bo jeżeli mówiono, że Solidarność szykuje kosy, szykuje składy broni, jeżeli odniesie zwycięstwo Solidarność, to rozprawi się z prawosławnymi. Jeżeli rzeczywiście ktoś na drzwiach niektórych mieszkańców, o których wiedziano, że są prawosławni, że są Białorusinami, stawiał krzyżyki, a później szła fama, że będą później wybierać z mieszkań, no to sytuacja stawała się i napięta, i groźna. Te krzyże zjawili się w 80 roku, kiedy jeszcze Sowiecki Sojus nie wyruszył. Będzie brać udział w pacyfikacji tych opozycyjnych nastrojów, czy nie będzie. Zbierali się premierzy z Polski, wojskowej rodzinki. Zbierali ludzie, którzy znali polską mowę. Nešto ponawało się. To można lepszego przewidywać jak niejaką prowokację. Ja pamiętam ten czas. Pamiętam, że to szmat говорило się, gdzieś tam ludzie stajali w czarzie za, скажем, za salą czy za kaszą i ktoś komuś skazał wasze miejsce, zwracając się do bok prawosławny, jest w Moskwie, w Rosji, tam idziecie, tam stawajecie w czerwu, a tutaj nam nie chapaje. Это еще нараджала конкретная ситуация такого кризису и політичного, и экономичного. Все эмоции, зрозуміло, обостралися. Internowali kogo-nебудь? Ні, не інтернували, но там кілька осіб до Білостоку кликали на коменту, того решту до Гайнуки кликали, а не інтернувати не було. Вас теж кликали? Я теж до Білостоку їздив, та комента головна була. На то решту в Гайнуці кликали тихо. І про що вас питали там на поліції, на міліції? Це молоді хлопці такі, того він каже, моя мамуся теж, каже, була в Солідарності їсти, так і пустили фірми. То була така історія, що, то, значить, православний народ і збунтувався, що ще і солідарність зробив. Ну і була властиві солідарність. Там за Латвяти, там ніхто не bardzo ніде не їхав, ну бо ж не було bardzo кому так. Але організація була. Ну, але знаєте, то не йшов чоловік з розкошено, попросту з бидей. Так, як у мене було, то я мусила йти. Бо попросту покшизона була моцна. Ой-ой, а ще ж та солідарність якась там живе трохи. Час найвищий заглянути. Тільки часу ждемо.
No baczysz, jak No i хорошо jak? виглядає. Jak? І Вже увензана, готово, можна сказати? і упечена, і апетична. Ну і хто витримав би, щоб її не попробувати? Ну, відомо, треба Ну, давай, спробувати. давай, О, несем один на і другий стол. забираємо, так? Так, забираємо, вже готова. Вже готова, вже хороша, вже смачна. О, от так розсуваю, не поб'ється. Не поб'ється, ні? Ні, не поб'ється. O. Się ta kiełbasa to taka podobna do tej, co kiedyś w czasach Solidarności Dokładnie taka, бачиш. Самое м'ясо, самі приправи натуральні і той сам смак. О, вкусиш такої кубаси і якби 30 років молодший робишся. Переносишся в інну речовість. Takie ciekawe mieście w puszczy, gdzie przez puszczę przepływa ryczka. Kryniczka nazywacie się ta ryczka, tak? To dolinka річки Kryniczki. Тут живе журавель, тут живуть бобри. To ulubione miejsce losów. Was nie boli serce jako kolишнього budowniczego cieślu, że tylko derewa marnujecie w puszczy? Нема nic w tym świecie za darmo. To jest nasze bogactwo, które my powinni продати не в формі фесметру, а в формі того цікавого, неспотиканого ніде світа, який ще нам остався і до якого від часу до часу можемо піти, хто хоче фотографувати, хто хоче послухати, як мір колись виглядав. Я це місце називаю кусочком раю на землі, який остався. Вправді, ті люди, що проведуть своє життя, хороше говорять, що до раю, на вічність попадають. Мені, може, воно дане на хвильку, тут, а не там, не знаю. Бог швидко осудить, Бог нам виставить колись рахунок за те життя, що ми проживаємо. Царю небесный, утешителю души истинной. Всі повинні молити Бога, щоб одогнав з наших сердець ту ненависть, ту лукаву, яка потім веде до того всього. Чи то є акція, чи реакція, скуток буде завжди такий самий. Я думаю, що вже час якби забути о обідах, треба одволатись до розуму. Бо przecież як ми знову починаємо ділитись на одних і других, то так якби опять сіємо зерно зла.